الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Aytmaten tiyessetmatin, meqqer mecṭuḥ, i tmurt i lɣerba, sslam n Ṛebbi d nnbi fell-awen. Akka i d-nuɣal ar tedwilt-nwen tacerɛit i d-yettɛeddayen deg umaṭṭaf wis rebɛa n tilivizyu aɣelnaw azzayri. I usqerdec iseqsiyen-nwen, sswalat-nwen i d-tceggɛem yal ddurt, yerna d ayen yeṭṭuqten, d ayen yettaǧǧan nekni yetteɛǧab-aɣ mliḥ lḥal, xaṭer deg wayagi i nettqis belli wid akka i yeṭṭafaren tadwilt-agi sfaydayen, am widak i d-yettceggiɛen sswalat-nsen, iseqsiyen-nsen, am widak i yeṭṭafaren tadwilt-agi yal ddurt, deg wussan i d-ttɛeddayen neɣ i s-yettɛawaden. Inebgi lḥerma-nneɣ ass-agi tikkelt nniḍen d Duktura Zibouda Igrufa i tesdawit i lǧamiɛa n Bgayet. Merḥba yes-m, anzuf yes-m. Sswal amezwaru, a Duktura, i gma-tneɣ i yesteqsayen, yeɛni d sswal, d aseqsi n teswiɛt, d ayen imeɛnen, yenna-k, meḥsub, tayri neɣ leḥmala ucbiḥ n Nnbi صلى الله عليه وسلم, hal Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, mujarrad leḥmala-agi, yezmer ad ɣ-yefk deg-s ttwab, axaṭer am akken tikwal ḥaǧa-agi d tismiḍ deg wulawen, tettu-tt, yerna nettat i d lsas, yiwen yessusat n liman, ɣef wayen-nni yesteqsa-d, hal nesɛa ttwab ma nḥemmel ucbiḥ n Nnbi صلى الله عليه وسلم؟ بسم الله الرحمن الرحيم. Ad ṣelliɣ ad sellmeɣ ɣef ucbiḥ n Nnbi عليه الصلاة والسلام. Ad ṣelliɣ fell-as azal lqedr-is yakk d lmakana-ines. Ad ṣelliɣ fell-as azal widak i yumnen s yis. Ad ṣelliɣ fell-as biɛadad win iṣellan fell-as, u ad ṣelliɣ fell-as biɛadad win i t-iḥemmlen ɣas ur yumin ara s yis. Idan aseqsi-agi n gma-tneɣ icudd-d ɣer lmaḥebba n Nnbi عليه الصلاة والسلام. Ad d-iniɣ Nnbi عليه الصلاة والسلام في حد ذاته yenna-d deg wawal-is: ur tettamnem ara ḥaca ma lliɣ d nekki i tḥemmlem uqbel lwaldin-nwen, uqbel tarwa-nwen d dderya-nwen, uqbel imdanen akken ma llan. Fakka lḥadit-agi d win i ɣ-d-isbeynen belli di rrutba tamezwarut, deg tkeddant tamezwarut, ad nexdem lmaḥebba n Ṛebbi subḥanahu, umbeɛd ad d-tas lmaḥebba n Nnbi عليه الصلاة والسلام, s wamek imaren ad d-tas lmaḥebba n wiyaḍ, ama d lwaldin, ama d dderya, ama d imdukal, ama d lǧiran, ama d wiyaḍ, akken bɣun ilin. Donc lmaḥebba n Nnbi عليه الصلاة والسلام waǧiba, d lwaǧeb deg ccreɛ ad t-nḥubb. Ma d-iniɣ lmaḥebba n Nnbi عليه الصلاة والسلام d lwaǧiba, axaṭer ma nettwali nḥemmel imawlan-nneɣ, ibabaten-nneɣ, tiyemmatin-nneɣ, axaṭer nutni i d ssebba n tudert-nneɣ, nutni i d ssebba n lwujud-nneɣ. Ccɣel nutni i d ssebba i wakken ad nɛic ddunit-ayini, tudert-ayini ara d-ifakken, tudert wezzilen. Fama balek bennabi عليه الصلاة والسلام, d netta i ɣ-d-iwwin ayen ara ɣ-iǧǧen ad nɛic tudert iḍullen. D acu i d tudert i iḍullen? D laxert, lḥayat labadiya. Amek ara tt-nɛic, lḥayat ur nettfak ara? Abrid-is s ubrid n Nnbi عليه الصلاة والسلام, donc istahel, isteḥq i wakken ad t-nḥemmel. Iqqar-d عليه الصلاة والسلام deg yiwen n lḥadit nniḍen i iṣeḥḥan, iqqar-d tlata n temsalin, win i tent-yufan, win akk acu yellan seg-sent, yella seg-sent, atan ad yaf lbenna yakk d tiẓeṭ n liman deg wul-is. Gar temsalin-ayini, iqqar-d ad iliɣ nekkini أحب إليه yakk i leḥwayeǧ nniḍen d Nnabi عليه الصلاة والسلام ara d-ifḍel fell-asent. Donc ad ifk azal, ad ifk rrutba tamenzut i Nnabi عليه الصلاة والسلام. Ṭebɛan lmaḥebba n Nnabi عليه الصلاة والسلام tettili s wul, tettili s lǧwareḥ, yeɛni amdan deg wul-is ad ifk amkan i Nnabi عليه الصلاة والسلام, walakin lmaḥebba-s daɣen ilaq ad tili ad d-tbin ɣer iḥya ssunna-ines. Deg yeɛni yiwen lḥadit, wa in kan mxalafen akka deg ṣṣeḥḥa-ines, iqqar-d winna iḥemmlen ssunna-inu, atan iḥemmel-iyi, u winna i yi-iḥemmlen, atan ad yili yid-i deg lǧennet. Donc amdan bac ad nini iḥemmel Nnabi عليه الصلاة والسلام s wul-is akked lǧwareḥ-is, ilaq ad ibin ɣef lefɛayel-is ssunna n Nnabi عليه الصلاة والسلام. Ad tent-id-iḥyu, ad ixdem akken i ixeddem Nnabi عليه الصلاة والسلام, ad iddu deg ubrid-is. Yusa-d yiwen uṣaḥabi umi qqaren Anas, iseqsa Nnabi عليه الصلاة والسلام, inna-yas: ay lweqt ara tekker ddunit? Iǧaweb-as Nnbi عليه الصلاة والسلام, inna-yas: theyyaḍ-as-d kra? D acu i d as-d-theggaḍ? D acu aɛwin i d-theyyaḍ imi testeqsayeḍ f laxert ma qrib ad tekker ddunit neɣ xaṭi? Inna-yas: ḥemmleɣ Rebbi, ḥemmleɣ Nnbi. Inna-yas: imala imi tḥemmleḍ Rebbi, tḥemmleḍ Nnbi, aql-ik d win i tḥemmleḍ. Illa lḥadit nniḍen ɣef Ibn Mesɛud رضي الله عنه, inna-yas: d acu tenniḍ a Nnbi عليه الصلاة والسلام, deg umdan, deg yiwen iḥemmel akken kra n yimdanen, walakin ur ten-ilḥiq ara, ur ten-iwwiḍ ara? Amek i s-iǧaweb? Inna-yas: المرء مع من أحب. Amdan waḥid widak i iḥemmel. Iḥemmel inselmen, ad ittwaḥcer waḥid inselmen. Iḥemmel win iɛudan Ṛebbi d Nnbi, yawm lqiyama ad ittwaḥcer yid-sen. Iḥemmel ucbiḥ n Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, atan ad innejmaɛ yid-sen. Iḥemmel ṣṣaḥaba, iḥemmel imdanen yelhan, imdanen izeddagen, iḥemmel lmuxliṣin, iḥemmel lɛulama, atan yawm lqiyama ad ittwaḥcer yid-sen, in ca Allah taɛala. Donc, annect-a d ayen i ɣ-d-ibeyynen belli lmaḥebba n Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam waǧiba, amek ara t-nḥubb? Ad t-nḥubb s wulawen-nneɣ, u ad t-nḥubb s lefɛayel-nneɣ, arma ara d-neḥyu ssunna-ines. Am yeɛfu Rebbi, docteur. Iseqsi wis sin, walaw aql-aɣ i 2015, mazal llan kra n leḥwal akkenni i d-yettbeggin, mazal aṭas lɣaci ttḥebbiren am akken kra n tɣawsiwin akkenni xeddmen-tent, yerna ttbegginen-tent, meḥsub leɛqul akka n wigi mazal-iten ur d-wwiḍen ara teswiɛt-agi, ur bedden ara tizi n wass-agi. Tagi d timsal-agi, lmaḍahir n ccirk. Maḍahir i nxeddem deg-sent inigi i Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Gar-asen, ad d-ḥkuɣ, ad d-wteɣ lmital, mazal-aɣ ariḍa nxeddem aḥbul ukermus sufella n wexxam ajdid, mazal-it nzellu ɣef lsas n wexxam, i lsas-nni, mačči i Ṛebbi. Mazal-aɣ nettɛelliq les pneus, lɛajalat n ṭunubilat, sufunat. Mazal nxeddem tisemmirin iserdyan akked iɛudiwen tani tewwurt n wexxam. Mazal-aɣ nettɛelliq lḥeruz, ulac, ur d-iban acu yettwaketben deg-s. Kra d tixetrimin i ssextarem akkenni, kra warway akken nettɛelliq-iten i yigurdan imeqqranen. Mazal nettɛelliq kra imeqyasen akkenni bac, muhim, aṭas n tɣawsiwin, aṭas n leḥwal i yettaǧǧan belli yella mazal taxelluf i temsalt-agi n lɛaqida, mazal-aɣ netxellef, yerna neṭṭef deg wayen i ɣ-inha Rebbi, ur ilaq ara neṭṭef deg-s. Neǧǧa Sidi Rebbi subḥanahu wa taɛala, nettuɣal ar temsal-agi, yerna nessbas-d lmaḍerra i wagi. Neɣ nruḥ ar Sidi Flan, efk-aɣ-id, rzeq-aɣ-id dderya, efk-aɣ-id iṣurdiyen, efk-aɣ-id ṣṣeḥḥa, mazal-aɣ i tigi. Acu ad d-tiniḍ, acu lḥukm, acu teqqar tcerɛit i tigi, walaw min bab asmekti, mačči d kra ad nesselmed i lɣaci, neɣ ad sen-nesseḥfeḍ amaynut neɣ ajdid. Idan, ayen, yeɛni, ayen i d-teḥkiḍ akka yakk, fiɛlan yella, yeɛni, ar ɣur-neɣ, ɣas akken neqqar nekkni d inselmen, tettafeḍ aḥyanan ssulukat-nneɣ tettxalaf lɛaqida-nneɣ. Annect-a ayen i d-teḥkiḍ akka, wa yettɛelliqen tismirin deg tewwurt n berra n uxxam, ḥedd yettɛelliq-as lxamsa deg umessak i mmi-s mi ara d-ilal, ad ibɛed fell-as tiṭ, ḥedd yettɛelliq lɛin, tiṭ, bac ad terr tiṭ, ḥedd ixeddem akermus, wa d les pneus, yal yiwen acu d-isnulfuy. Ad d-iniɣ annect-a yakk, i tani les exemples yakk i d-tewwiḍ akka, keččmen seg wayen umi neqqar maḍahir ccirk. Ccirk mačči kan d win as-ixedmen acrik i Ṛebbi sebḥanu, meɛna ur yumin ara s yis weḥd-s, d sin neɣ tlata n arbab i yellan. Walakin yella ccirk nniḍen, نوع آخر من الشرك, d ayen i d-teḥkiḍ akka-yini, wakken ad nettamen s kra n leḥwayeǧ, ad namen s ukermus belli ad irr tiṭ. Akermus-ayi d nnabat, d Ṛebbi sebḥanu d taḥcict, d Ṛebbi sebḥanu i t-id-ixelqen. Imi ixelq-it-id netta atan iɛebbed Ṛebbi sebḥanu, وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم. Leḥwayeǧ yakk ama d tasmirt deg uzzal, ad d-tewwet fell-as lehwa ad tṣedded. Ukan tezmer ad terr kra ɣef bnadem neɣ ɣef uxxam-ayi, tilaq terra-t f leɛmer-is, ilaq ur tṣedded ara, لا تنفع ولا تضر. Leḥwayeǧ yakk ur nefɛent, ur ḍurrent. Fakan ɣef Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, iwet-d 13 n ssna deg Mekka, d nettan iɣerres, izerreɛ, ittbebbit lɛaqida ṣṣaḥiḥa. Il faut d'abord ad iffeṣ akk ccirkiyat-ayi, umbeɛd asmi ara d-itebbet lɛaqida ṣṣaḥiḥa deg wulawen n medden, mi ara d-asent leḥkam, a flan ẓẓal, a flan tiya uqem lḥiǧab, a flan ur skiddib ara, a flan tiya xem lxir. Asmi ad d-asent leḥkam-ayini, ttafent-id lmakan ihegga. Parce que yumen belli Ṛebbi sebḥanu d awḥid, ayen i s-d-yusan sɣur uwḥid-ayini ad t-iṭebbeq. Ma yella nekkni mazal-aɣ deg lmujtamaɛ-nneɣ, mazal nettamen s ḥares lḥeruz, mazal nettamen s iderwicen, mazal nettamen akka s ṣṣmirin-ayini. Ṭṭuqtent, yeɛni, ṣṣwar ukan neqqim aṭas akka nḥekku fell-asen, mačči d yiwet, mačči d snat. Donc, annect-a keččmen seg wayen umi neqqar ccirk. D acu kan ad d-nini, ccirk-ayini yesɛa sin n wudmawen. Illa ayen umi qqaren lɛulama, imusnawen, ccirk l-akbar, ccirk ameqqran, wayini, win i yumnen s yis, atan ad t-issufeɣ deg lmilla, ur yettɣamay ara d ineslem, walakin ad ikcem deg lkufr. Wayini, asmi ara d-iṣerreḥ umdan, ad d-yini leflani, neɣ leflansiya, neɣ lḥaǧa leflani, nettat i yettḍurrun akya, nettat i d-yettawin nnfeɛ, nettat i yettekkasen, yettamen s yis, iɛeddel-itt on par ɛla waḥid Ṛebbi subḥanahu deg yiwet lmertaba, tneffeɛ, tettḍurru, yettamen s lɛaqida-yini, wayini atan yeffeɣ deg dairat lmuslimin, atan yekcem deg ccirk, deg lkufr, walɛiyadu billah. Illa wudem wis sin n ccirk, annu yumen belli Ṛebbi subḥanahu, d netta i d-ixelqen akermus-ayi, d netta i d-ixelqen tasmirt-ayi, d netta i d-ixelqen uzzal-ayi, d netta i d-ixelqen ayen yettɛelliqen akka tiṭ-ayi et tout. Yumen belli d lmexluqat n Ṛebbi subḥanahu, walakin iḥseb-iten s nutenti d abrid ara t-issiwḍen ɣer Ṛebbi subḥanahu, wakken ad s-d-ifk, ad t-ibelleɣ ɣer lmurad-ines. S yis-sent ara d-irr tiṭ, s yis-sent ara d-ibɛed lḥussad, s yis-sent matalan ad ruḥeɣ ɣer lwali, mačči lwali-nni d netta i d Ṛebbi, walakin am akken d lwasiṭa gar-as d Ṛebbi subḥanahu. U netta tiwwura n Ṛebbi subḥanahu ldint, ur neḥwaǧ ara nxem, yeɛni lwasa'iṭ. وهذا مما يميز الإسلام، annu ulac lwasa'iṭ gar-aneɣ d Ṛebbi subḥanahu. Yal yiwen zeg-neɣ yezmer ad idɛu Ṛebbi subḥanahu, ad iḥku i Ṛebbi subḥanahu lhumum-ines d lɣumum-ines, ad s-iṭleb rrizq, ad s-iṭleb lḥifḍ, ad s-iṭleb dderya, idrimen, ayen i yeḥwaǧ deg ddunit-agi, bla ma iɛedda-d la f ukermus, la f sidi lwali, la f lqaber leflani, fiḥel ad izlu, fiḥel ad iweɛɛed, fiḥel akk zzerdat-nni ixeddmen akkenni, abrid ɣer Ṛebbi subḥanahu direct. Donc, illa ccirk lakber, illa ccirk lasɣer. Win yumnen leḥwayeǧ-ayini, nutenti i ineffɛen, i iḍurrun, bidatiha, atan ikcem deg ccirk lakber. Winna i yumnen d Ṛebbi subḥanahu i ineffɛen, iḍurrun, walakin tiyi d lesbab i ɣ-issiwḍen ɣer Ṛebbi subḥanahu, wakken ad nal lmurad-nneɣ, wa yasin aql-ik tkecmeḍ deg ccirk lasɣer, u ḥader iman-ik, err aḍar, parce que ccirk lasɣer, avec le temps, izmer ad iqqel d ccirk lakber. Am yeɛfu Ṛebbi, a duktura. Tura ad nekcem aseqsi wis sin, aṭas i lɣaci ur rran ara azal i teswiɛt, wala i lweqt, wala ɣur-sen dqiqa, ssaɛa, d ass, d ddurt, ccher, kif kif. Awi-d kan ad ɛeddin. Am akken yeɣfel belli ayagi i leɛmer-is i yettruḥ. Axaṭer kul ma nettqeddim i lweqt i leɛmur-nneɣ, d anqas i neqqes i leɛmur-nneɣ, mačči d azegdi nettzeggi. Walakin ad twaliḍ lɛibad-agi seg lweqt, ass-a ɛni sɛan lewqat n leɛmur-nsen tziden ɣef ayen i tt-ssenqasen bac ad, yeɛni tamsalt-agi ttuɣal-d mliḥ i Remḍan. Ar nṣum i ccher tuẓumin, ad nruḥ ad nḍegger lweqt, ḥaca ma newwi-d lmeɣreb, bac ad yettwaḥseb ass-nni. Ɣef wayagi, ula widak i yettḍeggiɛen lweqt deg unat, deg uxeddim, wi yettḍeggiɛen i ccɣel i teɛna lɛamma lɣaci, aṭas udmawen iselbiyen i d-yettban i temsalt-agi uḍeggeɛ lweqt. Mada bina ad tbeddeḍ ɣur-s tibeddi iweqmen deg-s, acu d-teqqar ccerɛit, deg-s d awelleh d nnaṣiḥa i waytmaten-nneɣ akked taysetmatin-nneɣ. Ayen icudden ɣer lweqt, ad d-iniɣ, lweqt d netta i d tudert. Mačči d lḥayat, mačči d tudert. D lweqt-nni nettɛic akkenni. Yal amdan yesɛa lajal-is i yettwaḥeddden. Aseggasen d wussan ara d-iɛic, i s-d-iḥedded Ṛebbi sebḥanu. Donc, kul mi ara ad iḍeyyeɛ dqiqa, neɣ ssaɛa, neɣ yiwet wass, neɣ aggur, neɣ aseggas, kul mi ara iɛedda, atan iɛedda leḥsab-nni ɣef leɛmer-is. Atan iteddu ɣer zdat, yessenqes deg wussan i d as-d-iḥudd Ṛebbi sebḥanu. Donc, lḥayat fi ḥedd datiha, asmi ɣ-s-id-ifka Ṛebbi d nniɛma, d tikci sɣur Ṛebbi lɛalamina, ur ɣ-d-ixliq ara kan akka d ttmesxir neɣ d lɛabat, i wakken ad nesɛeddi lweqt, yiwen umdan yesɛa lefraɣ, ad sɛeddiɣ lweqt-iw ula ɣayr dalika, walakin Ṛebbi sebḥanu ixleq-aɣ-d yiwet n lmuhimma, hiya lɛibada, i wakken ad t-neɛbed. Iqqar-d: "وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون." Xelqeɣ-d lǧen waḥid lins, imdanen, i wakken ad yi-ɛebden. Mi ara d-iniɣ lɛibada, imusnawen ɛerfen-tt-id, gar-asen Ibnu Taymiya, reḥmatullahi ɛalayhi, iɛerf-d lɛibada d acu-tt. Yenna-d lɛibada, yir lɛamal, lqawl neɣ d lfiɛl, iḥemmel Ṛebbi sebḥanu, atan ikeččem deg lɛibada-nni. Donc, ma din lɛibada, mačči kan directement nettruḥu bezzaf, yeɛni ma din lɛibada, meɛna d taẓallit, d Remḍan, d ṣṣadaqa, d lḥiǧ, d ṣṣeḥ, wi d lɛibada. Walakin ur ntettu ara d akken yal lxedma ad ixdem umdan deg ddunit-ayi, lɛamal i iṣelḥen, d ixeddim-is fi ḥedd datu, asmi ara t-ixdem akken i iweqqem lḥal, akken i d-ittwaṭleb fell-as, akken i yettwaxleṣ fell-as, fi ḥedd datihi yuɛtabaru ɛibadatan. Iden lweqt am akken d taktabt, lḥayat-nneɣ d taktabt. Kul mi ara neqleb ṣṣefḥa, atan neqleb yiwen wass, iɛedda yiwen wass deg lḥayat-nneɣ. Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam iqqar-d: "Ur yesrus ara umdan aḍar-is deg laxert, ḥaca ma yettwaseqsa ɣef rebɛa tmsalin." Tɣawsiwin. Ad yettwaseqsi ɣef rebɛa tɣawsiwin. D acu-tent tɣawsiwin-ayni? ad t-seqsin ɣef leɛmer-is, ɣef lḥayat-is, ɣef tudert-is, deg wacu i tt-isɛedda. Amek i tfuk lḥayat-ayini i s-d-ifka akka Rebbi sebḥanu d nniɛma. Tumma aseqsi wis sin, ad s-inin temẓi-inek, deg wacu i tesɛeddaḍ. Laḥeḍ belli temẓi yeɛni d ǧuzء min lḥayat, tetteddu waḥid lḥayat. Walakin iwekked Rebbi sebḥanu Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam fell-as, parce que temẓi hiya marḥalat lɛaṭa, ad yili umdan yesɛa ṭṭaqa, yeǧhed, ad iffeɣ, ad iḥewwes, ad ixdem. Donc, lmarḥala-yi spécialement, ad yettwiseqsi fell-as wa in kanat daxila deg leɛmer-ines neɣ deg tudert-ines. Aseqsi wis tlata, ad s-inin idrimen-ik, ansi ten-id-tewwiḍ, deg wacu i ten-tefkiḍ, i ten-tṣerrfeḍ. Wa tseqsin ɣef lweqt-is, deg wanda i t-isɛedda. Yal dqiqa ad yettwaḥaseb fell-as. Anda tesɛeddaḍ dqiqa-nni? Deg ṭṭaɛa n Rebbi, deg leqraya, deg tmusni, deg lxedma, deg wayen i iṣelḥen, niɣ deg wayen ur neṣliḥ. Yeɛni, annect-a akk yettqabal-it-id wayen nniḍen. Yal yiwen ad ixdem lmeɛyar, wa ad iseqsi i leɛmer-is, aseqsi-yini, lweqt-inu, deg wacu i yettɛedday. Iwacu aseqsi-yi? Parce que s azekka ad ttuḥasbeɣ fell-as gar ifassen n Rebbi sebḥanu. Ma yella d lxir, d lxir, ma d ccer, ad yeɛfu Rebbi. Illa lḥadit n Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam wis sin, deg wacu i d-iqqar, profitit, yeɛni farṣem xemsa uqbel xemsa. D acu-tent xemsa-yini? Yenna-d farṣet deg tudert-nwen uqbel lmut-nwen. Yenna-d farṣet deg leɣna-nwen uqbel lefqer-nwen. Yenna-d kadalika farṣem deg ṣṣeḥḥa-nwen uqbel lefraɣ-nwen, parce que ha ṣṣeḥḥa ur tettdum ara. Ha ad d-yas, yeɛni, lehlak, la qadar Allah, ad yaf umdan truḥ-as ṣṣeḥḥa, ur yezmir ad ixdem kra, ad iqqim deg wusu, ad iṭṭalay. Lḥaǧa tis ṛebɛa, yenna-d farṣet deg lfaraɣ-nwen uqbel ad tenceɣɣalem, parce que daɣen lfaraɣ win yesɛan ṛṛaḥa d nniɛma, ilaq ad tt-isɛeddi deg wayen i iṣelḥen. Yenna-d farṣet tis xemsa, farṣet deg temẓi-nwen, yeɛni deg ccabab-nwen, uqbel ad timɣurem. Parce que nniɣ deg temɣer amdan ad yili truḥ-as ṣṣeḥḥa, bdan deg-s lehlakat, ad yili ur yeǧhid ara, ur yezmir ara, ɣas yebɣa ad ixdem lḥaǧa, akken qqaren akken, agacuc yebɣa tikli, tagecrirt temneɛ-it, illa akken yiwen lemtel fi hada lmeɛna. Donc amdan ilaq ad iḥaseb iman-is ɣef lweqt-is deg wacu i t-isɛedday, surtout mi ara d-yili d axeddam. Ma d-iniɣ axeddam, meɛnah yettwaxelleṣ f lxedma-nni. Donc askib-inna akkit ad ikcem retard ṛebɛa n ssaɛa, azgen n ssaɛa, ad iffeɣ uqbel lweqt, au lieu ad iffeɣ f 4:30, ad tafeḍ f 3:45 yejmeɛ leḥwayeǧ-is, ibelleɛ lbiru-ines. Wa tafeḍ imdanen xedmen la chaîne, ur tzemreḍ ad tt-id-tḥesbeḍ. Kina yeqqel-d azekka, tura iɛedda lweqt, tura netteddu ad nbelleɛ, tura nsekkeṛ, netteddu ad nruḥ. Netta yettwaxelleṣ f 8 alma d 5, neɣ f 8 alma d 4:30. Ad tafeḍ f 3:45 yejmeɛ leqlul-is, dayen, ad iruḥ. Ɣef 3. Ɣef 3 ad yebdu yejmeɛ les dossiers-is, iṭebbeq-iten akkin dayen. Umbeɛd ad yebdu ad yettskibi, atan ihedder deg tilifun, atan yettqeṣṣir waḥid ameddakel-is, atan yeffeɣ ad yawi afenǧal n lqahwa, atan iɣer ajurnan, yettqeṣṣir, imdanen ttrajun, iɛeṭṭel-asen lmaṣaliḥ-nsen. Ad s-iniɣ, yal amdan deg lxedma-ines ad iḥaseb iman-is, yal yiwen ad yebdu deg iman-is, ad nebdu deg leɛmur-nneɣ. Ma ttbir-d ttwaxelṣeɣ f ssaɛa n lkur-inu, ad kemmleɣ ssaɛa-inu. Ma yella xedmeɣ-tt 45 dqiqa, 15 dqiqa-nni i izaden akkenni i sruḥeɣ akkenni i lwacul, neɣ i widak mi xeddmeɣ lxidma-nni, kul yiwen iqis f leɛmer-is, atan 15-nni dqiqa ttwaxelṣeɣ fell-asent, lmal-nni ad t-kkseɣ deg ccehrit-iw, ur yeǧuz ara ad t-ṣerfeɣ. Aṭas i nettcetki ur nesɛi ara lweqt, aṭas i nettcetki ulac lbaraka deg idrimen-nneɣ. Amek ara d-naf lḥal? Ad nuɣal yaṭra idrimen-nni newwi-ten deg taḥlalt. Idrimen i d-yusan deg leḥlal, ad ttwaṣerfen s teḥlalt, ad ten-yečč umdan, ad s-d-kfun, ad yečč, ad isew, ad idawi, rubbama ad s-d-ggrin, wa ad iṣeddeq. Walakin asmi ara ten-d-nawi, ad d-nawi aṭas n yidrimen, ad nxelleṣ aṭas, walakin ixelleṣ deg-sen leḥram, ṭṭaf ad tafeḍ yiwis umayan, truḥ lbaraka, tufeg lbaraka, ad tafeḍ amdan ur yettkemmil ara issen uma ccher, ur s-ttquddun ara uma i ccher. Donc ilaq ad nɛawed leḥsabat-nneɣ, ad nẓer yaṭra lexlaṣ-nni, lajer-nni i ɣ-d-ttaken akkenni, yetanaseb tamaman mɛa lweqt i nxeddem. Donc askib-nni deg lidara, xaṣatan lidara lɛumumiya, tayin as-ini mes'ala, wellah tettxalaf ccreɛ, ass azekka kul yiwen zeg-neɣ ad yettwaḥaseb deg lweqt-nni ur yefki ara akkenni i umdan. Tettwaxelṣeḍ i wakken ad tqeddmeḍ lxidma i lmuwaṭin. Ma teffɣeḍ uqbel lweqt neɣ tkecmeḍ-d beɛd lweqt, ɛlem belli lexlaṣ i tettawiḍ akkenni ur k-iǧuz ara. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, duktura. Iseqsi d-iteddun, wis ṛebɛa, aṭas i ameslay, xerṣum d tamsalt yeɛnan lxalat, tilawin, d tamsalt n lɛidda. Testeqsa-d yiwet weltma-tneɣ, tenna-yak, mada bɣiɣ ad d-temmeslayeḍ ɣef leṣnaf n lɛidda. U mbeɛd yella yiwen ssual am t-id-tessekreḍ, cekk qrib ad tleḥqeḍ taggara n lewjab-agi-inu. Leṣnaf n lɛidda. Bon, lɛidda temxalef deg tmeṭṭut ar tin nniḍen. D'abord, ilaq ad neɛlem, tella tmeṭṭut asmi ara ad tennebru, tesɛa lɛidda-ines, tella lɛidda mu neqqar lɛidda n inebran, neɣ lɛidda n lwafat, asmi ara yettwaffa wergaz-is. Ma yella d lɛidda n inebran, daɣenni mxalaf lḥala n tmeṭṭut. Swa ad tili tmeṭṭut-ayi ma meẓẓiyet, mazal ur tesɛi ara lɛada-ines n ccher, neɣ d tameṭṭut tameqqrant, tekfa fell-as lɛada-ines n ccher, tayi lɛidda-ines ad tettwaḥseb s lechur, 3 chur. Teɛtad 3 achur. Ma yella d tin yesɛan lɛada-ines, lɛidda-ines 3 quru. Tella lḥala tis tlata, tameṭṭut ma tili s tadist, lɛidda-ines juste ad tekfu fell-as mi ara ad teǧǧ, yeɛni ad tarew. Mi ara tarew, tekfa lɛedda-ines. Ama ayen yeɛnan, ayen icudden ɣer tmeṭṭut mi ara d-immet fell-as wergaz-is, lɛedda-ines 4 chur u 10 ayyam. 4 chur u 10 ayyam, ilaq ad tent-id-tesɛeddi, ad tent-teqqim deg uxxam n wergaz-is anda i tt-id-yeǧǧa, anda i llan ttɛicen, ama kran, ama d axxam ɣur yimɣaren, neɣ d axxam-nsen weḥd-nsen, anda i tella tettɛic waḥid argaz-is, din ara tesɛeddi lɛedda-ines 4 chur u 10 ayyam. D acu kan, tin yellan s tadist, ama d inebran i tennebra, ama d lmut i yemmut fell-as wergaz-is, lɛedda-ines kif kif. Asmi ara tarew, ɣas yiwen wass, yumayen, 3 ayyam, ccher, cehrin, ma yella turew deg lmudda-yini, tekfa fell-as lɛedda. Parce que tella teqsiṭ-nni n tmeṭṭut-nni deg lɛahd n Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, umi qqaren Subayɛa. Subayɛa-yini, immut wergaz-is, umbeɛd turew akken kra n wussan kan, wiḍ ara même pas 8 ayyam, turew, tekfa lɛedda-ines, ikcem akka yiwen ar ɣur-s, yufa-tt tqeɛɛed iman-is, telha akka d iman-is, tqeɛɛed iman-is. D acu s-yenna? Ini-as: "Waqila ttwaliɣ-kem atan teqqumeḍ cwiya s iman-im, waqila tebɣiḍ ad tjewjeḍ uqbel ad tleḥqeḍ 4 chur u 10 ayyam." Tenna-yas: "D ṣṣeḥ, i bɣiɣ, d lḥeqq, wa d lḥeqq i d-ifka Rebbi d Nnbi." Yenna-yas: "Xaṭi," yenna-yas, "wellah ar tewteḍ 4 chur u 10 ayyam." Amek i texdem? Ini-ak teddem, yeɛni telsa leḥwayeǧ-is, truḥ s tizzli, testeqsa Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, tenna-yas: "Bɣiɣ ad ɛelmeɣ ma d netta i d ṣṣeḥ neɣ d nekk i d ṣṣeḥ." Tenna-yas: "Nekki urbeɣ-d, ça fait pas longtemps, kra n wussan kan, deg mi yemmut wergaz-iw, nekk ḥesbeɣ dayen, xlaṣ, zemreɣ tura ad ɛawdeɣ jwaj." Leflani i d-ikecmen ar ɣur-s, tsemma-yas-id, tenna-yas: "Leflani yenna-yi-d xaṭi, wellah ar teqqimeḍ acḥal, kemmi deg lɛidda-inem." Yenna-yas Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam: "Yeɛni txedmeḍ akka, iṣeḥḥa." Fiɛlan, tameṭṭut ma tili s tadist, juste ad tarew kan, tekfa fell-as lɛedda-s, ama tennebra, ama yemmut fell-as wergaz-is. Yella sswal-agi mi d-nniɣ deg-s, hal, xaṭer tikwal yettaweḍ wergaz ar leɛfu Rebbi. Beɛd ad tili tislit-agi texdem lfatiḥa, tura ad tferqeḍ. Tin ur xdimen ara kan akka, d aweɛd i ttwaɛden, neɣ d tin ixedmen lfatiḥa gar wagi akked tart-agi akked tagini. Tameṭṭut ma yexṭeb-itt wergaz, daymen ad teqqim d tameṭṭut taberranit fell-as, parce que lexṭubiya d lweɛd kan akka, d lhedra i d-ittilin gar n sin. Ma tebred kemmlen, ruḥen, yeɛni rnan aquddim, xedmen leɛqed. Ama leɛqed xedmen-t deg lbaladiya, yeɛni lɛamin umi neqqar leɛqed rrasmi lmuwatteq, neɣ wwin-d ccix iqra lfatiḥa, yefka-yas ṣṣdaq-ines, yefka-yas lmehr-ines, iḥḍer baba-s neɣ lwali-ines, llan sin ccuhud, xedmen lijab u lqabul, yefka-yi-d yelli-k qebleɣ, donc wa atan d leɛqed cerɛi, ɣas ur yettwakteb ara deg lbaladiya, maṣlaḥat ɛuqud zzawaj, ma yella iɛqed-itt umdan, atan teqqel d tameṭṭut-is, zawǧa cerɛiyya. Neɣ ixdem leɛqed, iruḥ ixdem leɛqed-nni lmadani ttewtiqi deg lbaladiya. Snat lḥalat-ayini, ma yella iɛqed-itt ama s lfatiḥa ccerɛiyya, ama s leɛqed lmadani, attan d tameṭṭut-is. Ma d immet wergaz-nni, tameṭṭut iwjeb fell-as ad texdem lɛedda. Ɣas ur teddi ara d tislit s axxam n wergaz-is. Lḥukm-agi aṭas n tlawin, yeɛni, tthawanent, yestahin, ur ttakent ara azal-is, imma 4 chur u 10 ayyam. Ur yeǧǧuz ara ḥedd nniḍen ad as-akken d-ixṭeb, ḥetta d lexṭubiya. Alors là, bac ad tɛawed jwaj, ad teɛqed wayeḍnin. Wakkatin, yeɛni, nettaf akka, des fois, ma yella imawlan-nni uqcic i yemmuten, mazal lɛin-nsen deg teslit-ayini-nsen, amek i xeddmen, ad tt-rren i ulus-is, ad tt-rren i gma-s. Juste ad immet mmi-tsen ssa, sin ad ruḥen ad ɛeqden, ad tt-rren i wis sin. Ad sen-nawi lxaṭa, ur yeǧǧuz ara deg ccreɛ. Leɛqed-ayini ad yettwibṭel, ad yettwifsex, atan ɛeqdun baṭil. Juste ad immet mmi-tsen ssa, sin ad ruḥen ad ɛeqden, ad tt-rren i wis sin. Ad sen-nawi lxaṭa, ur yeǧǧuz ara deg ccreɛ. Leɛqed-ayini ad yettwibṭel, ad yettwifsex, atan ɛeqdun baṭil. Ilaq ad rǧun alma tesɛedda 4 chur u 10 ayyam, une fois tekfa lmudda-yini, zemren umbeɛd ruḥen ad tt-xeṭben i gma-s wayini, win i tt-yuɣen tazwara. Walakin, ɣas ur teddi ara, parce que daymen ttḍunnun belli ilaq ad teddu d'abord, ad teddu d tislit s axxam n wergaz-is. Non, ɣas ur teddi ara d tislit, lmuhim iɛeqqed-itt, tettusemma d tameṭṭut-is min nnaḥiya ccerɛiyya, ma yemmut atan iwjeb fell-as ad tesɛu lɛedda 4 chur u 10 ayyam. Kan akka s lemɣawla, a docteur, sswal aneggaru, yemmut, yeǧǧa-d tameṭṭut akk d wis xwali d arraw n xali-s neɣ d xali-s akk-ya. Ttikin i ttrika-agi neɣ ur ttikin ara? I 2 dqayeq. Tameṭṭut-is, yeǧǧa tameṭṭut. Donc tameṭṭut attan ad tenklasi deg aṣḥab lfuruḍ. Nnaṣib-ines, madam argaz ur d-yeǧǧi ara dderya neɣ di tfamilt-is, yeǧǧa-d deg lfamilya n xwali-s. Tameṭṭut-is ad tawi rrubuɛ. Même ad iruḥ ɣer lexwal, parce que lexwal ttwaklasin beɛd lɛaṣaba. Ila le classement n ṣḥab lfuruḍ, lɛaṣaba, dawi larḥam. Aṣḥab lfuruḍ, tameṭṭut-is ad tawi rrbeɛ, lɛaṣaba, atan ur yesɛi ara. Donc, ad nruḥ ɣer ṣṣenf ttalit min aṣnaf lwarata, wa hum dawi larḥam. I d-yeggran akk, ad t-awin dawi larḥam-nni. Ad ferqen gar-asen. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, a duktura, am ibarek Rebbi. U ncallah, qbel ad nsali nnuba, dima nesmektay l'adresse email tacerɛit@ntv.dz. Ncallah ur ttɛeṭṭileḍ ad d-tuɣaleḍ. Am ibarek Rebbi. U ssalamu ɛalaykum wa raḥmatu Llahi taɛala wa barakatuh.